we kano hika yoga ka balai pusan senam ka ata na Bengaluru kalalat na ka jingyap hadin bala kano bakala sya rakbor sya thombor ba sya im hakisangut kinong penyap beriu bala su Bible la da ka balik kumba kalayap. Kate ka jingja kalajah ka we ka jaka klau achika Balapur district haka ba kinong rakbor jongka kila I yaka haka thleu ka bajeliu ka bala tap da kitnading da ka basyim ba kalayap. Kate kalong kami ka bala tip kerteng kum ka achana lapanan kami ka jing start yoga jongka haka batik la kami ka jing ring mensim bat kalalek kumba kalayap. Da ka banget bakam don jing imsyu kinong lek bejot kila berat yaka haka thleu bat kila phetno na kate ka jaka tingkat bat kitiar ba kodor jongka. Cisin ba kila mi kala kiu na ka thleu bat kala poi hathanat ban ujor jahar. Katkum ka jing ong jong kipulit jongka chika Balakpur district la ong bakala syak thombor namar ka jing keno baka don jing yade bat usantos uperlok jong ulok jongka. Layathu baka tengah jong usantos ka bindu kala subajur ya ka jing yade jongki. Kumta kala thumu ban penyap ya ka achana na keno baka bindu kala shimwa ya usatish ready ubade ubri ubadon ya ka record jongki kamrunan banlek ya ka teka kam thombor. Layathu ba uredi ulay long perlok bat ka achana da ka basyu ong ba ukwa ban pule ya ka yoga hadin ba ulayo ya ka jing shanya jongka ula penbet ya ka jing syara bo jongka lingkat bat laingut ki wipat ula thombor ya ka haka kali jong u shwa ban yalam ya ka syaklau. Ki pulit kila kem ya usatish ready bat ya ka bindu naro laingut ki wipat ki blatip kerteng kum una gendra ready uramana ready bat uravi haka ba kila yo ban kurup biang ya ka pisa bat ki jingdeng ki blatu na ka achana. Uhe pulit jongka chika Balakpur udi el nagesh ula ong haka arpusau tarik u Oktober ngila yo ya ka jing ujo na ka achana syapang ka jing syak rakbor jing syak thombor la keno baka bindu kala thungi usatish ready ubala penlongkum unang wat banyak barok ki bala syak keno kila syak kem.